à un riche. Jeune homme, je te plains, et cependant j'admire ton grand parc enchanté qui semble nous sourire, qui fait, vu de ton seuil, le tour de l'horizon. Grave ou joyeux suivant le jour et la saison, coupé d'herbe et d'eau vive et remplissant 8 lieues de ces vagues massifs et de ces ombres bleues. J'admire ton domaine, et pourtant je te plains, car dans ces bois touffus de tant de grandeur plein, où le printemps épanche un faste sans mesure, quel plus misérable et plus pauvre masure qu'un homme usé, flétri mort, pour l'illusion, riche et sans volupté, jeune et sans passion, dont le cœur délabré, dans ses recoins livides, n'a plus qu'un triste amas d'anciennes coupes vides. Vases brisés qui n'ont rien gardé que l'ennui, et d'où l'amour, la joie et la candeur ont fui. Oui, tu me fais pitié, toi qui crois faire envie. Ce splendide séjour sur ton cœur, sur ta vie, jette une ombre ironique, et rit en écrasant ton front terne et chétif d'un cadre éblouissant. Dis-moi, crois-tu vraiment posséder ce royaume d'ombre et de fleurs, où l'arbre arrondi comme un dôme, l'étang, l'âme d'argent que le couchant fait d'or, la lue entrant au bois comme un noir corridor? Et là, sur la forêt, ce monde qu'une tour garde, font un groupe si beau pour l'âme qui regarde. Lieu sacré pour qui sait dans l'immense univers, dans les prés, dans les eaux et dans les vallons verts, retrouver les profils de la face éternelle, dont le visage humain n'a qu'une ombre charnelle. Que fais-tu donc ici? Jamais on ne te voit. Quand le matin blanchit l'angle ardoisé du toit, sortir, songer, cueillir la fleur, caupériser, que la plante à l'oiseau tant pleine de rosée, et parfois t'arrêter, laissant pendre à ta main un livre interrompu, debout sur le chemin. Quand le bruit du vent coupe en strophes incertaines cette longue chanson qui coule des fontaines, jamais tu n'as suivi de sommet en sommet la ligne des coteaux qui fait rêve, jamais tu n'as joui de voir sur l'eau qui reflète quelque saule noueux tordu comme un athlète. Jamais, sévère esprit au mystère attaché, tu n'as questionné le vieux orme penché, qui regarde à ses pieds toute la plaine vivre, comme un sage qui rêve attentif à son livre. L'été, lorsque le jour est par midi frappé, lorsque la lassitude a tout enveloppé, à l'heure où l'andalouse et l'oiseau font la sieste, jamais le faon peureux, tapis dans l'antre agreste, ne te voit, à pas lents, loin de l'homme importun, grave et comme ayant peur de réveiller quelqu'un. Elle errait dans les forêts ténébreuses et douces, où le silence dort sur le velours des mousses. Que te fait tout cela? Les nuages des cieux, la verdure et l'azur sont l'ennui de tes yeux. Tu n'es pas des si fous qui vont et qui s'en vantent, tendant partout l'oreille aux voix qui partout chantent, rendant au Seigneur d'avoir fait le printemps, qui ramasse un nid ou contemple longtemps quelques noirs champignons, monstres étranges de l'herbe. Toi, comme un sac d'argent, tu vois passer la gerbe. T'affûtais en avril, sous ses bras plus nombreux, à l'air de réclamer bien des pas amoureux, bien des cœurs soupirants, bien des têtes pensives. Toi qui jouis aussi sous ces branches massives, tu songes, calculant le taillis qui s'accroît, que Paris, ce vieillard qui, l'hiver a si froid, attend sous ses vieux quais percés de rampes neuves, ces longs serpents de bois qui descendent les fleuves. Ton regard voit, tandis que ton œil flotte au loin, les blés d'or en farine et la prairie en foin. Pour toi le laboureur est un rustre complet, pour toi toute fumée ondulant noir ou gai, sur le clair paysage est un foyer impur, où l'on cuit quelques viandes à l'angle d'un vieux mur. Quand le soir tend le ciel de ses moires ardentes, au dos d'un fort cheval assis, jambes pendantes, quand les bouviers allés de leurs bras vigoureux piquent tes bœufs géants, qui par le chemin creux se hâtent pêle-mêle et s'en vont à la crèche, toi, devant ce tableau tu rêves à la brèche, qu'il faudra réparer en vendant tes silos dans ta rente qui tremble au pas de Don Carlos. Au crépuscule, après un long jour monotone, tu t'enfermes chez toi. Les tièdes nuits d'automne versent leur chaste haleine aux coteaux veloutés.
Tu n'en sais rien, d'ailleurs, qu'importe. À tes côtés, belle, les bruns cheveux appliqués sur les tempes, front rose empourpré par le reflet des lampes, des femmes aux yeux purs sont assises, formant un cercle frais qui borde et cause doucement. Toutes, dans leur discours où rien n'ose apparaître, cachant leurs vœux, leur âme et leur cœur que peut-être, embaume un vague amour, fleurs qu'on ne cueille pas, parfum qu'on sentirait en se baissant tout bas. Tu n'en sais rien. Tu fais, parmi ces élégies, tomber ton froid sourire, où, sous 4 bougies, d'autres hommes et toi, dans un coin attablé, autour d'un tapis vert bruyant, vous querellez. Les caprices du whist, du brelan et de l'ombre, la fenêtre est pourtant pleine de lune et d'ombre. Oh, risible insensé, vraiment, je te le dis, cette terre, ces prés, ces vallons arrondis, ni de feuilles et d'herbes où jasent les villages, ces blés où les moineaux ont leur joyeux pillage, ces champs qui, l'hiver même, ont d'austères appâts, ne t'appartiennent point. Tu ne les comprends pas. Vois-tu, tous les passants, les enfants, les poètes, sur qui ton bois répand ses ombres inquiètes, le pauvre jeune peintre épris de ciel et d'air, l'amant plein d'un seul nom, le sage au cœur amer, qui viennent rafraîchir dans cette solitude, hélas, l'un son amour et l'autre son étude. Tous ceux qui, savourant la beauté de ce lieu, aiment, en quittant l'homme, à s'approcher de Dieu, et qui, laissant ici le bruit vague et morose des troubles de leur âme, y prennent quelque chose de l'immense repos de la création. Tous ces hommes, sans or et sans ambition, et dont le pied poudreux ou tout mouillé par l'herbe te fait rire emporté par ton landau superbe, sont dans ce parc touffu que tu crois sous ta loi, plus riche, plus chez eux, plus les maîtres que toi, quoique de leur forêt que ta main gris et mûre, tu puisses couper l'ombre et vendre le murmure. Pour eux, rien n'est stérile en ces asiles frais. Pour qui laisser cueillir, tu as des dons secrets. De partout sort un flot de sagesse abondante. L'esprit qu'a déserté la passion grondante médite à l'arbre mort ou débris du vieux pont. Tout objet dont le bois se compose répond, quelque objet pareil dans la forêt de l'âme. Un feu de pâtre éteint par l'amour en flamme. Tout donne des conseils aux penseurs, jeunes ou vieux. On s'épique aux chardons ainsi qu'aux envieux. La feuille invite à croître, et l'onde, en coulant vite, avertit qu'on se hâte et que l'heure nous quitte. Pour eux, rien n'est muet, rien n'est froid, rien n'est mort. Un peu de plume en sang le réveille un remords. Les sources sont des pleurs, la fleur qui boit au fleuve leur dit « Souvenez-vous, ô pauvre âme veuve ». Pour eux, l'antre profond cache un songe étoilé, et la nuit, sous l'azur d'un beau ciel constellé, l'arbre sur ses rameaux comme à travers ses branches leur montre l'astre d'or et le colombe blanche, chose douce au cœur par le malheur ployé, car l'oiseau dit « aimez » et l'étoile « croyez ». Voilà ce que j'ai toi verse aux âmes souffrantes, la chaste obscurité des branches murmurantes. Mais toi, qu'en fais-tu? Dis. Tous les ans, en flots d'or, se murmure cette ombre ineffable trésor, ces bruits de vent qui jouent et d'arbres qui tressaillent vont s'enfouir au fond de ton coffre qui bâille, et tu changes ces bois où l'amour s'enivra, toute cette nature en loge à l'opéra. Encore si la musique arrivait à ton âme, mais entre l'art et toi, l'art met son mur infâme. L'esprit qui comprend l'art comprend le reste aussi. Tu vas donc dormir là, sans te douter qu'ainsi, que tous ces verts trésors que dévore ta bourse, Gluck est une forêt et Mozart une source. Tu dors, et quand parfois la mode, en souriant, te dit « Admire, riche », alors, joyeux criant, tu surgis, demandant comment l'auteur se nomme, pourvu que toutefois la muse soit un homme. Car tu te roidiras dans ton étrange orgueil, si l'on t'apporte un soir quelque musique en deuil, urne que la pensée a chauffée à sa flamme, beau vase où s'est versé tout le cœur d'une femme. Ô Seigneur malvenu de ce superbe lieu, cailloux vil incrusté dans ces rubis en feu, maître pour qui ces chants sont pleins de sourde haine, Guy parasite enflé de la sève des chênes. Pauvre riche, vis donc, puisque cela pour toi c'est vivre,
Vis sans cœur, sans pensée, sans foi. Vis pour l'or, chose vile, et l'orgueil, chose vaine. Végète, toi qui n'as que du sang dans la veine, toi qui ne sens pas Dieu frémir dans le roseau, regarder dans l'aurore et chanter dans l'oiseau. Car, et bien que tu sois celui qui rit aux belles, et le soir se récrie aux romances nouvelles, dans les coteaux penchants où fument les hameaux, près des lacs, près des fleurs, sous les larges rameaux. Dans tes propres jardins, tu vas aussi stupide, aussi peu clairvoyant dans ton instinct cupide, aussi sourd à la vie, à l'harmonie, aux voix, qu'un loup sauvage errant au milieu des grands bois.